es eso? Estoy oyendo cosas. Huele ese fresco mar de la mañana. Oigo cosas. Otra vez. ¿Qué es ese ruido? Debí adivinarlo. Es demasiado temprano para esto. Bien, ustedes dos. ¿Qué significa esto? ¿Qué significa esto? Estamos deslizando la flauta de émbolo. ¿No será tocando la flauta de émbolo? Calamardo, la flauta de émbolo es más que simplemente tocar un instrumento. Es una forma de vida. Mostrémosle, Patricio. ¡Vamos!